Donatello, Tokea's gonna buy. Girl, you look so fine. Thank you. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another And a couple of kids running in the yard. Desmond Thank you. malamalama, teuteu faka-Samoa. ʻE Tulesia ko e maea, e maea ʻo e mānava. ʻA e laʻu kelina mo e laʻu paʻanga ua mālie ō. Sau ia mālie toe foʻi loto. ʻOle ʻa Seio, ʻa e mālōlō. ʻA foʻi Alataua le fonua ʻoku māmale ō. ʻIa faʻatalatala, seimatalatala. Kau mai Seio, le ua lesi. ʻE ua foʻi mai, maʻu malama. Sa ʻe tala, ʻiloʻi ʻa Samoa. Lamalama Samoa, ʻe Rona Manaia, Polisi ʻAko Maleʻula Fā, ʻAsiku ʻAtaʻata, Fai Fofi e Lama. Sai. Mālō, tau fakafetaʻi kotoa pē ki he Tuʻi ʻo e Langi he taulama hao kuo fai mei heʻetau moʻui. Kuo tau aʻusia mai e ʻaho mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ui kitautolu ʻe he kaloni lalahi ʻo e ʻaho ni kae ʻumaʻā hono hoa paʻanga, ke tau fakatahataha mai e fāmili, ke tau malali, ke tau hanga ʻo fakakakato ʻa e birthday ʻo e ʻaho ʻo e taʻahine ʻaho ko eni. Ko hoku hingoa ko Fina Faʻavae, ʻoku ou nau ke talangofua ki he fānau ke hoko ko e MC ʻo e ʻaho ko eni. Pea kamata ʻetau fakanofonofo, ka tau kamata e ʻaho he ʻaho ko eni. Ko ia ki he tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā hono hoa paʻanga, ke mo meʻa mai ki he tēpile muʻa. Mālō. Kole atu ke teke mai e taʻokete lahi ʻo e taʻahine ko Kaloni, Pele Toniko. Tau ʻange ha pasipasi malahe maʻa e kau fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Pehē ki he tehina siʻisiʻi ʻo Kaloni Ahi lalahi he ʻaho ko eni, taʻahine ko Losa. Ne lava mai mo ia meʻa mai ki he tēpile muʻa. Fiemaʻu pē ke lava mai ongo tehina ʻoku na kei moʻui ke kau fakataha ke fakalāngilangi hona taʻokete he ʻaho ko eni. Losa. ʻAnge ha pasipasi malahe pea maʻa e tehina siʻisiʻi ʻo Kaloni, taʻahine ko Losa, ʻoku ne kei maʻu pē laumālie lelei he ʻaho ko eni. ʻOku ou kole atu ke mo kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga. Kae lava mai e taʻahine ʻo e ʻaho, taʻahine ko Kaloni lalahi, kae ʻumaʻā ʻIneasi lalahi he ʻaho ko eni. DJ, hit me. Taimi ha foʻi pasi ke fakahāʻele mai ake. Oh, take a second. Sorry. Pea ʻoku ou kole atu leva ki he fānau ʻa Kaloni kae ʻumaʻā ʻIneasi ke mou muimui mai ʻi he tamai pea mo e faʻē, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna hono kotoa. Tau ʻange pasipasi mavahe maʻa e ʻaho ko eni, teke he hoa ʻofaʻanga ʻo Kaloni, tamasiʻi ko ʻIneasi lalahi, hono hoa ʻofaʻanga. Kuo fakakoloa he ʻEiki ʻo aʻusia hono taʻu 90 he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau haohaoa kuo fai mai e faʻē ko eni. Faʻē naʻa ne lave ʻiloa, te ne aʻusia hono taʻu 90 he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi ko e ʻofa ʻa Sīsū mo ʻene tauhi, kuo fai ki he ongo mātuʻa ko eni. Lava mai ʻa ʻAlisi mei Tonga, kae ʻumaʻā ʻa ʻAnau mei ʻAositelēlia, Folau, pea Kavili, kae ʻumaʻā ʻOfa, Semi, kae ʻumaʻā Melekaipa. Pea Sona Lahi, ne nofo pē mei ʻAositelēlia. Mālō. Fai mālō ʻaupito, mou kātaki ʻo meʻa hifo ki lalo. Te u ʻange leva ʻa e maika ki he tangataʻeiki faifekau, ke ne hoko atu ʻa e makuki ʻo e ʻaho, he ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito. Tuku e kolonia kae ʻumaʻā e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻoʻona e heke pea mo e langilangi. ʻOku tau ko eni ʻoku tau kātoanga he ʻaho ni. Tau hiva ʻi hono 474 ʻo e folofola himi. Ko ʻetau talaloto ia fakataha pea mo e punake ko eni. Tau ki fungani ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa Taloni. Ka tau aʻusia e makamaile hala fononga e moʻui taimi, e taʻu ʻe 90, tau kātoanga he ʻaho ni. ʻOku tau ʻia Sihova, ʻoiauē ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa, ʻoiauē ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻoiauē ʻofa. Ko e sipi au ʻaʻana, ʻoiauē ʻofa. Tā kuo afe mei he hala, ʻoiauē ʻofa. Tā kuo hola ʻo mamaʻo, ka ne kumi au he vao. Kumi pō ʻo kumi ʻaho, ʻoiauē ʻofa. Naʻa ne kīkītaki atu, ʻoiauē ʻofa. Naʻa ne tuli pē ke maʻu, ʻoiauē ʻofa. Naʻa ne hanga pē ʻo fua, hilifaki hono uma, fai he laʻā mo e ʻuha, ʻoiauē ʻofa. Veesi fakaʻosi. ʻOi, he te tau ki monū ni, ʻoiauē ʻofa. Ngoue lau muimui, ʻoiauē ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola, mātā siʻono fofonga, ʻoiauē ʻofa. ngalo ʻeku akonaki, kae tauhi ʻe ho loto ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni. ʻE fakalahi ai ʻi he meʻa ʻoku ke maʻu, ʻaki ʻa e nofo fuoloa mo e ngaahi taʻu moʻui mo e tuʻumālie. ʻE ʻoua ʻe mahuʻi meiate koe ʻa e angaʻofa mo e fai moʻoni. Haʻi kinaua ki ho kia, tohi kinaua ki he tohiʻanga ʻo ho loto. Ko ia te ke maʻu ai ʻa e ʻofa mo e ongoongo lelei ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua mo e tangata. Falala ki he ʻEiki ʻaki ʻa e kotoa ʻo ho loto, ʻoua ʻe faʻaki ki he poto ʻoʻou. Ke ke fakaongo kiate ia ʻi ho hala kotoa pē, pea ʻe fakatonutonu ʻe ia ho ngaahi ʻalunga. ʻOua te ke lau ʻe koe ʻoku ke poto. Ke ke ʻapasia kia Sihova, pea afe mei he kovi. Ko e faitoʻo leva ia ki ho pito, ko e ngako ki ho ngaahi kui. Fai fakaʻapaʻapa ki he ʻEiki ʻaki hoʻo koloa, mo e meʻa mei he polopolo ʻo ho fua kotoa pē. Ko ia ʻe fonu ai ho ngaahi feleoko ʻi he mahu, pea ʻe puna ʻa e uaine foʻou mei ho tataʻoʻanga. He ko ia ʻoku ʻofa ki he ʻEiki, ʻa ia ʻoku ne kinisi, ʻo hangē ko e fai ʻe ha tamai ki hono foha pele. Monūʻia ā ko e tangata kuo ne ʻilo ʻa poto, mo e tangata kuo ne maʻu mai ʻa e mafai ke ʻilo. He ʻoku lelei ange ʻa e ʻalu holo hono fakatau ʻi he siliva, pea ko e fua ʻoku te maʻu ai ʻi he koula moʻonia. ʻOku ne mahuʻinga ange ʻi he maka kula koloa, pea neongo pe ko e hā ho manako, ʻe ʻikai ala fakatatau ki ai. ʻOku ne toʻo ʻi ho toʻomataʻu ʻa e moʻui fuoloa, pea ʻi ho toʻohema ʻa e koloa mo e ongoongo. Ko hono ngaahi hala ko e koto mālie, pea ko e koto melino hono ngaahi afenga kotoa. Ko e ʻakau ʻo e moʻui ʻiate ia, ʻiate kinautolu ʻoku puke ia. Monūʻia kinautolu ʻoku kuku ia. Ko e poto, naʻe langa ai ʻe Sihova ʻa e fonua, naʻa ne fokotuʻu ʻa e langi ʻaki ʻa e mafai ke sili. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, ko e tauhi lelei kuo tau sāmeʻaki he ʻaho ni. ʻOku ne ʻafio hotau lotolotonga ke maʻu hono ʻinasi, ko e loto houngaʻia, fonu he fakafetaʻi ʻi he lotu ʻoku tau fai. Tapu atu Kaloni, Tama ʻAineasi, mo e tupuʻanga e ʻū puleʻanga ko eni ʻoku nau haʻahaʻa ʻi homo lalo vaʻe. Tapu kia Vili, pehē kia Folau, Ana, Mele, mo Tonga, Semi, ʻa Masiona, mo siʻi faʻē ko eni, ʻAlisi, Sione, ʻoku ne meʻa mai pē ngaluope. Fakatapu atu ki he kāinga hono kotoa ʻoku mou meʻa mai ke fakamoʻui tuʻunga e ngaahi tuʻunga fale ʻo e anga ʻetau fetauʻaki mo e ʻetau nofo ʻa kāinga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he talamalu ʻo e fonua mo e lotu. Fai pē ʻetau kiʻi pōpoaki talamonū, fakafofonga e ʻaho. Koeʻuhi ko e aʻusia e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi, ka ko e fuʻu meʻa lahi kiate kitautolu. Ka tau fakalotofaleʻia ko e kātoanga ʻa kāinga, tautolu pē eni ʻoku tau kue mai he ʻaho ni ʻo fetākinima he ʻōlita ʻa e ʻOtua moʻui, taʻehāmai ka ʻoku ne ʻi ai ke kaungā kātoanga mo kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ko au ko e taha pē au he fānau ʻo e kāinga ʻi he ʻEiki. Naʻa ku moʻui he lotu pea mo e toʻutama ʻa e faʻē ko eni. Ngaahi taʻu fai e fakapaea ʻi Tonga. Ko hoku tehina ē mo hoku taʻokete. Mahalo ko hoku fanga tuofāfine eni. ʻE tamai Kaloni ka au, ʻalu ange pē ko faha hoku lotu. ʻOku māʻolunga e ngaahi tuʻunga ki ʻolunga hake, ka tau fakaʻeiki tautolu he ʻaho ni. Kaloni, ʻoku ou fakamālō atu. Ko e taʻu 90 ʻoku fuʻu taumamaʻo ke u hanga ʻo lotua. Siʻi ʻaho ʻoku taʻu. Ko e tuʻunga fakalaumālie ʻoku talahuʻi ʻaupito. ʻOku ou hūfanga he fakalotofale ia ʻoku tau fai, ko ʻetau kiʻi kātoanga masiva, siʻi mo vaivai. Ka ʻoku kanoni ʻaki e melino mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo ʻene finangalo lelei ke tau fakatahataha mai ʻo fai e lotu fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Ngaahi taʻu kuo hili naʻa mau kātoangaʻi e taʻu 95 siʻene ʻasi. Ka naʻa moʻui fuoloa. Lau ʻa e folofola ko e moʻui fuoloa ko e meʻaʻofa ʻa Sihova. Pea ʻikai hala ke tau fakatonulea. Kuo tāpuaki ʻe he ʻOtua e ongo mātuʻa ni ke na aʻusia e makamaile ko eni ʻo e moʻui, ʻa ia ʻoku tau kautaha ai ʻi he ʻaho ni. Ko e folofola kuo u lau, ʻoku ʻuhinga pē ia kiate kimautolu Kaloni. Ko e lulafua e moʻui ʻa Kaloni naʻa ku lau atu. Ko e anga ʻene fakafeangai, ko e anga ʻene tauhi ki hono ʻOtua moʻui, ʻi he lau ʻa e poto ʻia Palōvepi vahe 3, ʻa ē kuo u lau ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea ko e ʻuhinga ʻeku lau e potu tohi, ke akonekina kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻOku hako tokolahi ko eni ke nau molomolomuivaʻe mo topuvaʻe, ke nau ʻilo e ʻOtua moʻui, pea ke nau fakamālie e moʻui, koeʻuhi ke mau moʻui fuoloa, ʻo hangē ko ia kuo ke aʻusia ʻi he ʻaho ni. Taʻu ʻe 90 ʻa e tauhi ʻa e ʻOtua. Pea ko e tauhi ko ia naʻe fetauhiʻaki ʻe Kaloni mo e ʻOtua. Pea ko e fetauhiʻaki ko ia naʻe ʻi ai hono ngaahi tuʻutuʻuni, ʻi ai hono ngaahi fakataputapui, naʻe ʻi ai hono kavenga ke fua, naʻe ʻi ai hono fili ke tama. Pea ko e talaʻofa naʻe fai ʻe he ʻEiki he folofola ʻo e ʻaho ni, ka tonu e fakafeangai ko ia, te ne ʻomi e moʻui fuoloa ke ke toloto monūʻia. Pea ko e ʻaho ni, kapau te mou meʻa mai kia Kaloni, ʻoku ʻOku tala atu ʻe Kaloni ʻia Palōvepi vahe 3, ʻoku moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. Tauhi e ngaahi tuʻutuʻuni. Tala mai kiate au ko e taʻu eni ʻe 70 ʻa e tauhi e fuakava mo ʻEneasi. ʻOku ou tui ʻoku teleofi pē ai e taʻu akonaki, ʻa e taʻu tauhi ʻaho, mo e ngaahi fatongia he lotu. Pea naʻe tauhi ʻo matauke. Naʻe ʻikai ko ha laufānō ʻa e fakaongosia naʻe fai. Naʻa ku talaloto, ko e fānau tama ʻa e ʻofa mo e tauhi ʻa e faʻē ko eni. ʻIkai ngalo. Ka ko ʻeku lau ki ai, ʻetau kaungā fakamoʻoni he ʻaho ni, ko e ʻOtua ʻoku fai ki heʻene lea. Pea ko e lea e folofola he ʻaho ni, tala mai ʻe Solomone, kapau te ke tauhi e vahaʻangatae ki he ʻOtua, ke tonu mo haohaoa, ʻuluaki, lau ki ai e folofola naʻa ku lau, te ne ʻomi e moʻui fuoloa ke ke monūʻia. Ua, te ne fakafonu ho feleoko. Mou meʻa mai ki he feleoko ʻo e ongo mātuʻa na. Ko hai naʻa ne ʻilo te tau ʻomi mei Tonga masiva ʻo talaʻapi e fuʻu fonua mahutafea ko ē. Ka ko e fakafeangai ia ʻa e faʻē ko ē. ʻOku tuʻunga ai e monūʻia ʻa e fānau mo e fanga makapuna, ʻo aʻu eni ʻo makapuna ua ʻi he ʻaho ni. Pea ko e folofola he ʻaho ni, ko ʻetau fakamoʻoni fakataha mo Kaloni ʻi he ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ia ai Kaloni, ko ʻemau fakafetaʻi ia he ʻaho ni. Mālō e tā sīpinga lelei e moʻui. ʻOku mau mamata ki ho folofola he taʻu ʻe 90 ko eni. Pea kuo ke fakamoʻoni mai. Fakakoloa koe ʻe he ʻEiki, fakatuʻumālie. Pea ko e tuʻumālie ko ia ʻoku ʻikai ngata he koloa matelie. Ka ko e koloa fakalaumālie, ʻa ē ʻoku tau ohoi ki ai he ʻaho mo e pō ʻo ʻetau fononga. Ka ko ia kāinga, ʻoku ou tui au ʻoku tau koloaʻia he ʻaho ni, ʻikai ngata he moʻui fuoloa, ka ʻoku fanafana meʻa e tohi mo e moʻui ʻa Kaloni, ke tau kātoanga he laumālie ko ia. Kuo ne taʻumālie ngaahi talaʻofa tāpuaki ʻa e ʻOtua, ʻo fai e folofola kuo lau maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e kiʻi mokopuna ua ʻoku ʻi heni, ʻoku kau mo ia he hiki e feilaulau fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Naʻa ku talaange kia Folau, ʻoku misiteli e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea neongo ʻema faikehe mo Tonga, ka ko hai te ne taʻofia ʻene ngaahi tāpuaki? Naʻa ko e kiʻi tofiʻa eni te ne tongia ʻa Kaloni ha ʻaho. ʻI he mamahiʻi e lotu, ʻi he ʻofa ki he ʻOtua, ʻi he tauhi e fonua, ʻi he hala fononga ʻo taimi, pea mo ʻetau teuteu ki ʻItahi. Ko ʻete aʻu ē ki he taʻu 90, ʻoku te fuʻu ofi fau kita ki langi. Pea ko e lotu e ʻaho ni Kaloni, ʻikai ke u lava au ʻo fakatataua. ʻIate au ʻoku ou fuʻu taumamaʻo ke u fakaofi koe ki langi, kuo ke ʻosi takaofi koe he ʻalofi. ʻOku toe pē ngaahi taʻu ia pea ke aʻusia e moʻui taʻengata. Ka tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he ʻaho ni, ʻomi e ʻaho mo e houa ke tau kātoanga, ke tau fakamoʻoni ʻi heʻene talaʻofa mo ʻene ngaahi palōmesi ʻoku moʻoni ʻi heʻetau fononga vaivai ʻoku fai. ʻE ʻi ai pē ngaahi ʻaho ʻa e hake mo hifo, ʻa e ʻi ai pē ʻuha mo e laʻā, hangē ko e Saame kuo tau hiva ʻaki he ʻaho ni. ʻAfio e Taʻehāmai he fufū, pukepuke moʻui. Ke tau aʻusia he ʻaho ni. Tau hiki ai e feilaulau fakafetaʻi ʻi he Laumālie ʻo e houngaʻia, hounga ʻaupito kiate kitautolu he ʻaho ni. Hokosia e taʻu 90 mālō ʻi he tauhi ʻa e ʻOtua. Tau hiva ʻi hono, ʻoku sai ʻetau kātoanga ko ʻEneasi, ko ʻetau punake pē ia, ʻoku ne maʻuloto ʻetau tohi himi. 455. 455. Tau hiva. Fai ʻaki ia e feilaulau fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. 506. Monū ē ka ko ha monū, ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa, ʻoku tali ʻetau lotu, kau heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai ha mamahi, fakahā ki he ʻOtua, ʻalu atu ʻo tekaki, te ne kau ʻi hono fua. Veesi fakaʻosi. ʻOku ʻi ai ho ʻahiʻahi, ʻave kia Sīsū ē. Kuo tō mai ha mamahi, tala ki ho taʻokete. Ko hoto takanga hena ʻoku talitali ia, ke ne fua ho kavenga, fakaai ho mafasia. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko homau tupuʻanga. Ko koe naʻa ke finangalo ke takao ʻa Kaloni ʻi he potu lala, pea ne hoko mai ki māmani ko e tama, ko e ʻofa, mo e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he fāmili. Pea ne lakalaka ʻi monū mei he ʻaho hono fanauʻi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e taʻu ia ʻe 90 mālō ʻa hono tauhi ʻe he ʻAfiona ʻa hoʻo mataʻikoloa. Naʻa ke fafanga, pea ke fakamalumalu kiate ia ʻi he hala fononga, ʻo ke nima ʻaki e ngaahi founga kehekehe ke ne monūʻia ai. Pea ko e ʻaho ni ʻoku mau tuʻu fakataha mo ia ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona ko e ʻOtua moʻui, ke ʻoatu ho tuha ko e loto houngaʻia, he kuo ke fai teunga ʻene moʻui ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tāpuakiʻi ʻa e ʻAfiona ʻoku mau taʻemālie ai, ʻoku ʻikai malava ke mau lau hoʻo ʻofa, hoʻo tauhi. ʻOku mau tuʻu ʻi ho ʻao mo e loto houngaʻia ke tala atu, ʻOtua, fakafetaʻi. Mālō e tauhi. Mālō e ʻofa. Fele ʻo koe kuo fonu e ngaahi koloa kehekehe. Ko ʻitāniti ena ʻoku kite mai he hala fononga ʻo taimi, ke fetaulaki mo ʻitāniti. Kae lolotonga e faingamālie ʻo taimi, kuo ke fakaeʻa ho fuʻu ivi, ʻi hono ʻai ke teungaʻia ʻene moʻui. Ke mau kātoanga fiefia ai he ʻaho ni pea mo e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu kātoa e fatongia he ʻaho ni, ʻi he folofola, ʻi he hiva, mo e lotu, ko e fakangeingei e ʻAfiona ko e ʻOtua moʻui. Naʻa ke finangalo ke ʻi ai ha kaloni naʻa ne fononga he vaʻa hala ʻo maʻu husepāniti, pea fai e fuakava pau he taʻu eni ʻe 70. ʻI he fetauhiʻaki he lelei mo e kovi, ʻi he maʻumeʻa mo e masiva, ʻi he tukupā naʻe fai ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona, ke toki fakavavaʻi e mate ʻa e fuakava ʻoku fai pea mo e ʻAfiona. Ko ia ʻoku mau ʻinasi lōua, lōlahi he ʻaho ni. ʻIkai ngata he taʻu 90 mālō e tauhi, ka ko e taʻu ʻe 70 ʻa hono pukepuke e kovinānite naʻe fai. Naʻe fai ʻaki ia e mafi ʻo e ʻAfiona. Naʻa ke fakaivia ke tali tekeʻi e ngaahi faingataʻa ʻa e fili ʻene filioʻi, kae lava ke māʻoniʻoni mo haohaoa ʻo tauhi e kovinānite. Ka fanauʻi ai e fuʻu fānau tokolahi ko eni, kae ʻumaʻā e fanga makapuna, ʻuluaki mo e ua. Pea vaʻavaʻa e fāmili ʻo kaukaua ʻi he fai meʻa fakaofo ʻa e ʻAfiona. Kuo meʻa mai ai e kāinga ʻeiki, kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē, ke mau kaungā lotu, mau kaungā fakafetaʻi. Tāpuakiʻi e ʻAfiona kuo mau mātaʻia he ʻaho ni. Kuo hoko ʻene moʻui ko e tohi, tohi moʻui, ke mau lau ai e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku koloaʻia ai ʻa e kāinga ʻo ʻInasi, kae ʻumaʻā e kāinga siʻi kaloni he ʻaho ni, sino e meʻa, nāunauʻia ai e fānau mo e fanga makapuna. Ke mau lau e tohi moʻui ko eni, ʻo ne fakamatala kiate kimautolu ʻa e faitotonu mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ko ʻemau lotu mo ʻemau kole, ʻemau fakaʻānaua ʻoku fai. ʻAloʻofa ʻEiki, ʻomi ha ngaahi taʻu ʻi taimi, ʻomi ha moʻui fiefia ʻi taimi, pea ʻomi ha moʻui fuoloa ʻi taimi. Hoko atu ʻemau fetākinima, ke mau kei lau fakaʻaho ʻa hoʻo ngaahi folofola mei heʻene moʻui. Kei koloaʻia ai e fānau mo e fanga makapuna, kae ʻumaʻā kimautolu kuo mau kautaha ʻi he ʻaho ni. Tāpuaki mai ʻOtua. Tāpuaki mai pea ke fakamonūʻia ʻa e hiki fononga ʻe 91 ʻoku mau kole ki he ʻAfiona. ʻOmi ha fiefia ke tuha mo ʻene fakaongosia maʻa e ʻAfiona. Pea ʻomi ha monūʻia fakapulupulu ʻaki ke tuha mo e tauhi vahaʻangatae ʻi he ʻAfiona. ʻOku ʻi ai e kiʻi kaunanga ʻoku ne ʻi he lalo vaʻe ʻo e kui ko eni. Siʻi hapai mai e tamai, hokosia e fā ʻi taʻu mālō. ʻOfa e ʻAfiona, Ka mau fakaʻamanaki he ʻaho ni, ke tafe hifo e monū mo e tāpuaki ʻo Kaloni, ʻo fakafonu ʻaki e kiʻi fofonga ko eni. Ui pē ai ha ʻaho ʻoku mau fakamoʻoni mo lau mei heʻene moʻui ʻa e tohi ʻoku mau lau he ʻaho ni. Ke hoko ko ha kiʻi kaunanga ʻoku monūʻia. Hoko ko ha kiʻi kaunanga ʻoku fakafiefia. Ke hoko ko ha kiʻi kaunanga ʻoku teungaʻia ʻi he kaungā ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, maʻu atu ʻa Kaloni, maʻu atu ia maʻa e ʻAfiona. Ke ne nofo atu ki ho lalo vaʻe, fai ʻe he ʻAfiona hono tauhi, fai ʻe he ʻAfiona hono fafanga, ʻi he hala fononga ʻoku mau teu ke folau, ʻi he fononga ʻoku mau fai. Kae ʻumaʻā e kiʻi mokopuna ko eni, ʻOtua, maʻu atu ia, fakapulupulu, fakamalumalu, tauhi ia pea fakatonua ʻe he ʻAfiona ʻa e hala fononga ʻoku ne teu fononga ai. Kuo meʻa mai e ongo kāinga, pea kuo pioaki e kātoanga ʻo e ʻaho ni, ko ʻemau lotu, hāʻele mai ke tau kātoanga. Hāʻele mai ʻo fakafiefiaʻi homau loto, ke mau kiʻikiʻia he fiefia ʻo ʻitāniti. Ke mau feia ai ha kātoanga ʻoku ke hōifua mai kiate kimautolu, ʻo tali ai ʻemau lotu, pea ke kau ʻemau ngaahi meʻa hono kotoa. ʻOtua, ʻikai ha meʻa ia te mau maʻu ke fotu atu ʻaki ʻe he ʻAfiona. Ko e meʻa pē ʻoku mau maʻu, ko e loto houngaʻia, pea mo e fonu he fakafetaʻi. Kae ʻumaʻā e taʻu eni ʻe 90, moʻui ʻa Kaloni. ʻE ʻi ai pē ngaahi lelei he hala fononga. ʻE ʻi ai pē ngaahi fai fatongia naʻe fakahōifua ki he ʻAfiona. Pea ko ia pē ʻemau meʻaʻofa maʻa e ʻAfiona he ʻaho ni. Ko ʻemau fotu ia, ʻo fai ʻaki e moʻui taʻu ʻe 90 ko eni. ʻOtua, maʻu atu ho ʻinasi, ko e langilangi ʻo e taʻu 90. ʻO tuku ke kei tafe touliki e ngaahi tāpuaki ʻi he loto fale ʻo ʻEneasi, kae ʻumaʻā Kaloni lalahi, mau kātoanga he ʻaho ni. Ongona ʻemau lotu, fakamolemole ʻo fai haʻamau tāpuaki. Ko ia e lotu mo e hū ʻoku mau fai ʻia Sīsū Kalaisi, naʻa ke ako mai ka mau ka lotu, pea ke mau pehē: Mau Tamai ʻoku ʻi hēvani, mai hoʻo pule, mai ʻaho ni ʻemau meʻakai ki ʻanai, fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fakapeheʻua. ʻOua naʻa ke fakaʻuhu kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka hao kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mālohi, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIa Kaloni ia, kae ʻumaʻā e kiʻi mokopuna ko eni, ʻEneasi mo kimautolu kotoa pē ʻo lauikuonga pea taʻengata. Fakafetaʻi ʻEiki, mālō e moʻui fuoloa. ʻOfa ʻa e ʻOtua, ʻo meʻa hona ʻato. Kae tau fakamālō kotoa pē ki he tangataʻeiki faifekau, he maʻu homau koloa he ʻaho ko eni. ʻInasi ai e taʻahine ʻo e ʻaho, kae ʻumaʻā e mokopuna, pea foki e hoa ʻofaʻanga, kae ʻumaʻā e fāmili. Mau fakamālō atu tangataʻeiki faifekau, he koloa kuo ke tofa mo kimautolu he ʻaho ko eni. Fāmili, ko e Palōvepi vahe 3, ke tau lau maʻuloto, pea tau muimui ki he fekau kuo ʻomi ʻe he faifekau he ʻaho ko eni, pea lava ke tau aʻu ʻo muimui ke tau hokosia taʻu ʻe 90 ʻo hangē ko Kaloni he ʻaho ko eni. Fakamālō lahi atu tangataʻeiki faifekau, he maʻu koloa he ʻaho ko eni. Mālō. Tau ʻalu ki he faingamālie ko eni kia Sīsīlia, ke ne fai e lea talitali ʻo e ʻaho ko eni, pea tau toki hoko atu ai ki he teuteu. Mālō ʻaupito. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu tangataʻeiki faifekau. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ke kamata ʻaki ʻa e kiʻi polokalama. Oh, sorry. ʻOku ou fakamolemole atu kātaki. ʻOku tulou atu ʻa e kiʻi polokalama fakamahuʻingaʻi ʻa e ʻaho kuo aʻusia ʻe he faʻē ko eni. Hangē pē ko ia naʻa mou meʻa ki ai he lotu naʻe fai, pea ʻoku ou fakamālō atu. Fakamālō ki he kāingaʻeiki ʻo ʻemau tama. Pelekalotia, Pelana, Lavana. Pea mo kimoutolu kotoa pē fanga mokopuna ʻo ʻAsena, kuo mou ʻi heni ʻi he ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e ʻaho ʻo e faʻē. Pea ʻikai ko ia, fakamālō atu eni ki he kāingaʻeiki ʻo ʻemau faʻē, hono kotoa pē. Pea pehē ki he taʻokete, Mele Tominiko Lātū. Pea pehē ki he tehina ko Losa Tamanika, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa Seli. ʻOatu e fakamālō lahi kia kimoutolu. Hoʻomou tuku taimi ka mou meʻa mai he ʻaho ko eni. Fānau ʻa Koloveteki, fānau ʻa Heamoni, fānau ʻa Siuaki, mo kimoutolu kotoa ʻoku ʻi heni he ʻaho ko eni, ke kau mo kimautolu he fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Pāmili, ʻoku tatau nai mo e hā ʻemau fiefia? ʻOku meaʻi kotoa pē ʻa e ʻi Tonga, faʻē masiva, tamai masiva naʻa mau tupu hake ai. Tāpuaki kuo meʻa ki ai faifekau he ʻaho ko eni, kuo tau ʻi he fonua muli ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kia kimoutolu kotoa pē. Pea hangē ko e siʻi kāinga, ʻe Fīnau, fakamolemole atu. Mau laveʻi pē. ʻIkai ke mau puʻi mautolu ia. ʻOku ʻi ai homou kāingaʻeiki maama. Pea ʻoku ou fakamolemole atu fakalelu, ʻoku ou ʻilo pē meʻa hono kotoa ʻoku tuʻunga. Ka naʻa ku fiemaʻu, fatongia ko eni, he ʻoku ʻikai ngata pē ia ʻEneasi ka ko Kalone. Ko homou konga ʻe ua pea naʻe ʻuhinga, pea fai fakamālō. Fakamālō atu Filisi, pea pehē ki hoʻo fānau, mo kimoutolu kotoa pē. Talitali lelei kimoutolu, ʻe Kaloni mo ʻEneasi, ko e kiʻi mokopuna ko eni naʻe lotu ʻi fāmili, ko e ʻofefine ʻo ʻOfa, maumau koloa, mau tuongaʻane maumau koloa ko eni. ʻA Tonga ʻOfa he lotu, ʻa Lolo mo Tonga Lahi, ko hona mokopuna, ʻuluaki mokopuna ko ʻAmelia Lolona. Pea ko ia eni naʻe fai hono lotu ʻi he ʻaho ko eni. Pea mau fakaʻamu pē fāmili, hangē ko e lotu ʻa e faifekau, ko e fetongi eni ʻo Kaloni. ʻE ʻAmelia Lolonaʻaki, he naʻe taʻefafangu, pe ʻoku lava Lolo ke lotu, poaki atu fafangu, poaki atu Sīsū, ʻofa pē hoko ki ʻAmelia ko eni, ko ha ʻAmelia ke fetongi ʻanena he ʻaho ko eni. Ko ia ʻe fānau, fāmili kotoa, kāingaʻeiki ʻo ʻemau tamai, kāingaʻeiki ʻo ʻemau faʻē, mo e fāmili kotoa, pehē ki he taʻokete, mo e tehina ʻoku ʻi heni, ʻi heni mo e fānau ʻa Sāmiu. Fakamālō lahi atu kia kimoutolu, mo e talitali lelei kimoutolu ki he holo ko eni. Fāmili, naʻa mau fakaʻamu kimautolu ke fakahoko pē homau ʻapi, feʻunga mo homau masiva. Ka mou meʻa mai pē. Kapau naʻe fai ʻapi, mahalo ʻe tuku fetuli holo fanga mokoi ʻo lavea ʻi hala, ʻikai ke feʻunga. Pea ko ia, pea ʻikai ko ia. Fāmili, ka ko ha fōtunga foʻou ʻo e ʻaho ko eni. Ko e loto kotoa pē eni ʻo ʻemau faʻē. Pea mau tuku lolo meʻa kotoa pē. He ko e faʻē masiva ia. ʻO mau fai pē hono loto. Pea ko hono loto pē mo fakamolemole. Fāmili ʻeiki ʻo ʻemau faʻē, fāmili ʻeiki ʻo ʻemau tama. ʻOku ou tui pē, kapau ʻe lea atu e taʻokete mo e tehina, pea kuo ʻosi mo e fanga tehina mo e fanga tuongaʻane, naʻe lea pē ʻemau faʻē ʻia mautolu. Ka ʻi ai hano ʻaho ko e faifekau pē haʻu lotu ia. Tā ko e faifekau pē ʻoku siʻi loto pē ia ki he ʻOtua mo tui. Ko e meʻa pē mahuʻinga ki heʻemau faʻē, ko e lotu pē. Ko ia, fakamālō lahi atu mo e talitali lelei kimoutolu. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha te u laveʻi ʻi he fale ni ʻoku ʻikai ke aʻu atu ki ai, fakamālō atu. ʻIkai ko ia TJ, fakamālō atu, fie loto ke ke kau mai pea pehē ki he faitā ʻo e ʻaho ni. Pea ʻatu ia meiate kimautolu kotoa pē ʻa e fānau hono kotoa. Fakamolemole atu. Teili, Anginaivaha, Telenatino, pea mo kimoutolu kotoa pē Pilimo, mou ʻi heni. Pea Kona, mou ʻi heni kātoa, ke fai hono fakafiefia ʻo ʻemau faʻē, pea pehē ki he fāmili ʻo ʻEneasi, Melekalotia, Meleʻana, Lavai, mo kimoutolu, pea pehē kia Maea, ʻofa lahi atu kiate koe. Pea ʻoku ou fakamālō atu kia koe mo Nena mo Mami, mou ʻosi meʻa kotoa pē ko Maea ko e kiʻi mokopuna ia Soni Lalahi ʻoku ʻi heni. Fiefia maʻu pē ia ke haʻu ʻo kau mo Nena mo Grandpa ʻo celebrate e meʻa poko. Pea ko e fakamālō atu, talitali lelei kotoa kimoutolu, faifekau, fakamālō atu, mo kimoutolu kotoa pē. Tuʻa ʻofa atu, mālō. Fakamālō ki he lava ʻa e lea fakafisi ko e lea talitali ʻo e ʻaho ko eni, te tau hoko atu leva ki he ouau ʻo e keke. ʻAi te tau kamata pē mei he keke ʻo e ʻaho, pea tau toki hoko atu ai ki he kātoa e taʻu 70 ʻa e nofo mali ʻa Kaloni mo ʻEneasi, pea tau toki hoko atu ai ki he puhi e keke ki he mokopuna taʻu 4 he ʻaho ko eni. Kole ke tau hivaʻi mai e pēsē ʻo Kaloni hono fakamaile taʻu 90 he ʻaho ko eni. Hip, hip. Hip, hip. Hip, hip. Hoko atu ki he keke ʻo e kātoa ʻo e taʻu 70 ʻo e anniversary ʻa Kaloni mo ʻEneasi. Fakakoloa he ʻOtua taʻu ʻe 70 ʻena nofo mali, kuo kakato ia he ʻaho ko eni. Kole ange kia ʻEneasi ke ne puhi ʻena keke taʻu ʻe 70 ʻena nofo mali he ʻaho ko eni. Hip, hip, hooray! Tau hoko mai ki he kiʻi mokopuna ko eni, taʻahine ko ʻAmelia Lolonaʻati, kakato hono taʻu 4 he ʻaho ko eni. Teuteu ke tau hivaʻi mai happy birthday. Tolu, fā. Happy Kole ki he fāmili pe ʻoku ʻi ai ha faitā, ke faitā he taimi ni he lolotonga ʻene kei maau e keke. Fakamolemole lā. Kole pē ki he DJ ke tātā mai ha kiʻi foʻi pasi, lolotonga ko ē ke faitā ʻa e fanga mokopuna mo e fānau, mo e ongo mātuʻa he ʻaho ko eni. Sai, mālō kuo lava e faitā he ʻaho ni. He taimi ko eni, lolotonga ko ē kei fakaʻosiʻosi mai ʻū tā kuo fai, te u paasi ange leva ki he tangataʻeiki faifekau ke ne tāpuakiʻi ʻetau meʻatokoni ʻi he ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu ke fakaʻatā e ʻofa ke tau ʻatā ki ai. Kae toki hoko atu ai pē faitā pea mo e fakameʻite ʻaho. Ke tau lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua he tokonaki meʻatokoni maʻatautolu he ʻaho ni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ʻoku mau hanga atu mo e loto hangamālie, fonu e fiefia, pea mo e fakafetaʻi, koeʻuhi ko hoʻo tokonaki meʻatokoni maʻa homau laumālie. ʻE taʻemālie ai homau sino ʻi he fitaʻa e ʻaho ni, kuo hapai mai ʻe kinautolu ʻi Vili kae ʻumaʻā e fāmili ʻo ʻEneasi, fāmili ʻo Kaloni, kae ʻumaʻā e fānau, ʻAlisi mo ʻAnau, mo e toenga e matuʻafafine, kuo nau fai e fitaʻa e ʻaho ni. Ke tala atu ki he ʻAfiona e loto houngaʻia pea mo e fiefia. Ko ʻemau lotu ʻEiki, ʻofa mai ʻo ala mai ke ʻo fai tāpuekina e fitaʻa ko eni. Ka ʻilo ai e kaunanga ʻoku fakamuʻomuʻa ʻemau fiefia, ʻa ʻEneasi, pea pehē ki he ongo kāinga ʻEiki, pea mau toe ʻinasi kotoa mei ai ʻEiki, ko ʻemau lotu, liliu ange ia ko ha fufunga ivi, ivi fakalaumālie, ke mau fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. Lotu ia ʻoku mau fai ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau he lava e lotuʻi ʻetau meʻatokoni he ʻaho ko eni. ʻA ia ko ʻetau Okay. ʻA ia ko e muʻa ni pē kau catering to serve the front table, please. Lolotonga ʻetau tatali ke serve mai ʻetau front table, tau kole pē ki he DJ ke kei tā mai pē ha fasi. ʻE anga pehē ni ʻetau kamata ʻetau kiu ki heʻetau meʻatokoni. Kamata mai mei he tēpile ʻi muʻa, pea mo e tēpile ko eni ʻi mui. Ke na laki hopo ke nau fakaava ʻetau ʻalu ki heʻetau tēpile ʻo maʻu meʻatokoni he ʻaho ko eni. Thank you. pē kae hoko atu pē mo e oki he tēpile, kei faingamālie pē. Fakamolemole pē ongo fāmili, faifekau, taʻokete pē ke tehina, kae fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Pea ʻoku ou fakamolemole ʻe tuʻu ke tongia e fatongia, kae fēfē, tuku pē ke fai e fatongia ko eni. Koeʻuhi ko e ʻaho mahuʻinga ko eni. Pea ko ia ai fāmili, ongo fāmili lōua, pea mo ha sala pē kuo ne fie kau mai he ʻaho mahuʻinga ni, kae tuku ke fakahoko atu e kiʻi fatongia keke ʻo e ʻaho ko eni. Hangē ko e muʻaki ʻo e lea naʻe fai ai e talitali. Ko e tumuʻaki pea mo e keke ʻo e ʻaho ko eni. Naʻe loto lelei pē ʻemau faʻē ke foaki pē ia maʻa e faifekau naʻa ne fai ʻa hono lotu ʻi hono ʻaho. Pea hangē ko e fakalea ʻa e faifekau, fāmili, ko e tamaioʻeiki ko eni, pea pehē pē ki hono hoa, naʻa na kei ʻi Tonga, naʻe hoko pē ʻa Kaloni pea mo ʻene kiʻi supo ke koloaʻia ai e faifekau ko eni pea pehē ki hono hoa. Ko ʻOfa mo Semi fakameʻapangoʻia. Fakamālō ʻa Keleti. ʻOua ʻe tuku hoʻo loto, fai ongo tehina ko eni. Pea pehē ki ho hoa Saane. Ko Saane naʻe fai fatongia pē pea mo ʻene ongo mātuʻa ʻi Veitongo he siasi. Pea mau fiefia lahi pē. Pea fakamolemole, naʻa ma lele pē ʻo fakahoko e fatongia ko eni ki he faifekau. Pea hangē ko ʻene meʻa naʻa ne meʻa ʻaki, ko ʻene talaloto pē naʻa ne lea mai ʻaki kimautolu. Hangē nai te mau ngali fakasiʻisiʻi. Ko e fatongia ia e lotu, siʻi pē hotau ivi ʻatautolu ke fakalāngilangi e ʻEiki. Pea ʻoku kei māʻolunga pē ʻa e ʻEiki ia he meʻa hono kotoa. Pea ko ia ai ongo fāmili ʻa ko eni, ko e tumuʻaki ʻo e keke ʻa Kaloni. Foaki ia pea maʻa e faifekau Frederick Feki pea mo ʻIlaisaane Feki. Pea mo hono kiʻi veve ko eni. Pea ʻoku ʻi ai pē pea mo hono kiʻi sila. Ko e kiʻi koini pē ke fakakakato ʻa e fatongia. Naʻa faifai kae tala ki tuʻa ʻa e ʻaho ko eni, pea mo hono ʻaho. Ka mau fakamolemole, moʻoni pē, sai pē ʻa e talangofua ia he mau fai feilaulau. Naʻa faifai ange kuo loto mamahi e faʻē ia, pea ʻikai hoko e ʻaho ko eni ke fiefia. Ko e meʻa pē naʻa mau fiemaʻu mautolu ke fiefia. Pea ko ia ai e ʻaho ko eni, fāmili, fakamolemole atu pē, ʻilo pē ʻoku ʻi heni kāingaʻeiki ʻemau tamai, kāingaʻeiki ʻemau faʻē, kae fēfē, ʻemau talangofua pē. ʻE ʻai pē heʻemau faʻē lanu ʻoku mau ʻi ai. ʻOku ʻikai ha taha ia ʻe poto he ngaahi laʻiloʻakau, pea mo e tapaʻinga tū. Ko e meʻa pē eni ʻoku mau maʻu ke fai fakalāngilangi. Pea ko e hona taʻu 70, toe loto pē pea mo e faʻē ko eni ke foaki pē ia maʻa e faifekau. Pea pehē ki he kiʻi mokopuna naʻe fai ʻa hono lotuʻi, fakamolemole, loto kotoa pē ʻa e ongo mātuʻa, fānau mo e fanga mokopuna, ke luva kotoa pē, ko e meʻa pē ia ʻa e faifekau. Pea ko e keke leva fakaʻosi, ko koe ia pea mo. Ka ʻoku anga fēfē e fatongia ʻo e ʻaho ko eni, fakamolemole atu. Fakamolemole atu fāmili, mou fakamolemole kimautolu. Naʻa ʻoku ʻi ai nai ha anga fēfē fai fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Mau fakamolemole atu, ko homau ʻosiʻosinga mālie pē eni. Saane, fakamolemole. Kapau ʻikai feʻunga, mo hoʻo fakaʻamu. Ko eni pē, ʻi he veve kuo foaki atu ʻe faʻē, fai atu hano fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Kātaki ʻo tānaki fasi. Mele, toʻo pē koe. Toʻo pē koe, mele, toʻo pē koe. Toʻo pē koe. Mālō, mālō. Mālō ki he DJ, holo pē muʻa ʻa e ʻilo, kae hoko atu ʻetau polokalama he taimi ni. Ko ʻetau polokalama he taimi ni, ko e ngaahi ʻaitemi, ko e fakafiefia pē ʻa e fānau mo e fanga mokopuna, ki he faʻē fita ʻo e ʻaho, kae ʻumaʻā e tamai mo e mokopuna. Pea ʻoku ou tui ʻe kamata ʻe Melekai Pā hono fakaava ʻa ʻetau fakafiefia ʻo e ʻaho ni. Ko koe pē fānau kuo maʻu haʻo tauʻolunga, pea mo haʻo fakafiefia he ʻaho ni, pea ke hiki mai pē ho nima ko ē ke hoko. Maʻu pē hoko, ke tau hokohoko pē ke vave mai e ʻaitemi, pea toki ʻi ai ha lea māfana, pea tau toki hoko atu ki ai. I think we pass it on to our Rarotonga family. They are the one, they're gonna open the floor for us tonight to do their performance. Ko e fāmili ʻo Melemele, hounga ʻaupito Melemele, hoʻo tauhi ʻa e ongo mātuʻa, kae ʻumaʻā hoʻo tonu he fai e fatongia ʻa e fāmili. Ka ko ia ē ʻoku mau fakapaleʻi koe he ʻaho ni ke ke kamata ʻe koe ʻetau tauʻolunga he efiafi ni. I think ʻe kamata hono mokopuna ʻe Peta e tauʻolunga he ʻaho ni, pea ʻosi ko ia, pea tau tuku ange leva e faingamālie ki he kau Lalotonga, ke nau kiʻi fai haʻatau kiʻi fakafiefia he hoʻatā ko eni. Holo pē ʻo mou ʻilo, ko ʻetau meʻakai, ʻoku lahi ʻānoa, kei lahi pē teu, ko koe ke ke lava atu ki ai, hoko mai pē ki ai. ʻO Tonga, tau talitali ki he tauʻolunga fakaava, kole atu TK, tā mai ha foʻi pasi ke tau fakalielia filo atu pē ki lolotonga ko ia ka tau meʻa mai taʻahine tauʻolunga ʻo e ʻaho. Ko e mokopuna eni ʻo Kaloni, taʻahine ʻa Melekai Pā. Totonu ke te kamata ʻetau tauʻolunga ko eni, ko e kiʻi kā eni, ka nofo mai ko hoʻo fika laiseni ē, A4, 8MT, Bulldog, and Fononi. 762, kapau ko hoʻo kā eni ʻi tuʻa, kātaki ʻo move mei tuʻa ʻo fai ko tou away ka ke lue lalo ki ʻapi. ATN 762, kātaki ʻo move hoʻo kā ki mui ki he pākingi naʻa fai ko tou away. Thank you. Kātaki ka, ko e tauʻolunga fakaava e efiafi ni, ko e tauʻolunga ʻa Melekaipā. ʻIo. Ke maʻu pē Melekaipā, ke teke mai e faʻē. Pea u nofo pē ʻi hē. Nofo pē ʻi hē. ʻIo. Loto pē mokopuna, ke teke mai e faʻē kita ki muʻa, ke kamata ʻene tau. Mai ki loto ki hē. Please give a big round of applause for your own Papatuanuku. Kia orana tātou kātoa ʻi he ʻaho mātototo tātou. Mālō e lelei, what a beautiful day which God has given us. Like what Papa said, Papa just finished doing a significant calling in our Cook Islands culture, which is called a turo. In his turo, he gave thanks to our team and wished our lovely Nena 90 years of life for her birthday today. So we are Te Rere Nei Te Manu, youth group collected from the Cook Islands who have kindly accepted the challenge to come and perform today for you and to showcase what we have to show. So right now we have a special performance from our girls, our vahines. We are going to sing a song while they dance to the song. So if you enjoy, give them a round of applause. If you don't enjoy, still give them a round of applause. Girls and boys! Mamaina ē, mamaina ē, mamaina, mamaina, ko e ʻaho ni tela ē. Mamaina ē, mamaina ē, mamaina, mamaina, ko e ʻaho ni tela ē. All right, please, a big round of applause for our beautiful performers. Right now, your very own will perform a solo drum dance for you today. In this drum dance, he will showcase actions which are modern and which are cultural. So, from us to Papa, from to you as well, hope you enjoy. All right, please a big round of applause. Now I'm gonna call our dancers to come to the front. Because right now we have a special, special, funny, and onto our role play, we call it. We call it Around the World. So, what our beautiful dancers are gonna do, they're gonna go and pick three or four dancers from each corner of the room. And what they're gonna do is, they're definitely gonna take you around the world. So, our dancers, please go and find three or four partners to dance with. Hina hoto basileia. Hina hoto basileia. Hina mali kino. Hina hoto basileia. Hina hoto basileia. Hina mali kino. All right, please for a big round of applause for our beautiful contestants today. So, we are gonna save the best for last, which is Papa. I'm gonna ask our first girl dancer to bring your beautiful partners to the stage. Kaylin, if you could bring your partners to the stage. All right. Now, Kaylin, what you're gonna do is you're gonna say kia orana to your partner. So, how would you say kia orana to these beautiful Tongans? Say kia orana to your partner. All right. Now, are we familiar with the Cook Island dancing? No? All right. If you are a boy, you open your legs and close your legs. All right? Open, close. Ready? One, two, three. Open and close. Now, the girls have the special moment. These are familiar with what I'm gonna do here. These are gonna spin and spin and spin and spin and spin and spin until the beat goes faster and faster and faster and faster and faster. And what she will do is she will take care of the room. Does that sound like a good job? Good? All right. We're gonna take it nice and slow because this is our first one. So, band, over to you. Feel it. I shake it to the left and I shake it to the right. Okay. Please give a big round of applause for me. Don't go anywhere yet. We're waiting for our palani. Mele, please bring your beautiful partners to the stage. All right. Mele, say kia orana to your partner. Now, Mele's gonna say kia orana in the Penrhyn way, because Papa is half Penrhyn as well. So, say kia orana in the Penrhyn way. All right. Now, you saw how they were dancing. What I want you to do is dance even better and dance even more. Have you been to Zumba class before? That's how it's gonna be. Okay? All right. Band, over to you. That's it. Yeah. I shake it to the left and I shake it to the right. Ha, boom, ha, boom, yeah. Okay. All right. Remember, our dancers don't go anywhere. We still have one more thing to do with you. Now, I'm gonna ask your very own Papa Teaulele to come and stand on the stage with his beautiful parents. Please give a big round of applause, everyone. All right, Papa, you're gonna say this. You're gonna say kia orana to your father, you're gonna say kia orana to your mother, but you're gonna greet them four times. You know why four times? I don't know. But greet them like how you would. Say kia orana to your father. You say kia orana. Mwah, mwah. All right. And now, Pa, I'm sure you are familiar with how things roll. Hey, yeah, and Ma, I'm sure you are way familiar of how things roll, eh? Now, Papa over here will take you nice and slow, then medium, and then faster, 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 faster. All right? Papa, does that sound like a good plan to you? All right. Band, let's take them around the world. Handshaking to the left and I'm shaking to the right. Ooh, ah, yeah. Ready. Everybody be the birthday to you today. All right. All right. Sadly, all good things must come to an end. So, from us, the Rere Nei Manu, we'd like to wish you a happy 90th birthday as well as an anniversary. May God continue to bless you with many years to come and to bless this prosperous family that He has gifted us with. So, band, please play our last item. And that is us. Kia orana, ʻe kau manu. Everyone give a big hand to our family from Cook Island. On behalf of Lalahi's family, thank you so much for your supporting today. May God bless you and lead you safely home. Goodbye. Pasi kātoa, tau ʻoange fakafiefia, pasipasi ʻaho ni, mālō e fakafiefia, kuo lava e fai heʻetau fāmili Cook Island. Ko e pē maʻu hao taulua, ko e taimi eni. Hokohoko mai, Sālote, Vili, ʻAlisi, ʻAnau eni mei he konitinēniti mei ʻAositelēlia, ʻoku hoko ʻAnau he taimi. Mālō. Hei, mai kake moʻui. Ka ko e talamonū Kaloni kuo fai, fai kotoa pē ia ia. Ke faifekau. Neongo ko e faifekau, mau lau pē. Ko e taha ʻo mau atu. ʻOfa ke kei tāpuekina pē koe he ʻEiki, ʻofa ke ai pē ʻene kelesi ʻa ʻetau fonua. Ko e fakasiosio au ia ko e ʻosi ʻo e fāmili ʻoku ia. I would like to invite my husband and my kids to come to the front if you around there. Pea ko homau birthday gift, ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOku loto māfana pē ʻa e finemotuʻa ko eni. Ko e toko nima ʻoku fakakau ʻi he keke ʻo e fānau ko eni, ʻa e kiʻi fāmili. Ko e foaki ia ki he taʻokete lahi ʻo Kaloni, Melekoni. Kae pehē ki hono tehina, Lotu. Ko e pehē ki he fānau homau fakameʻitanga, ko e pehē ki he toko tolu pē. Taʻahine ko Mele Kalotia, Mele ʻAna, kae pehē kia Kulisipina. Ko e fānau eni homau fakameʻitanga. Ka mau loto fiefia. Kau fāmili, mau kete. Ko ia, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Ka ʻoku ou kole fakamolemole, meʻa mai na lahi. Kotoa. Ka ko e fiefia pē eni ia, sio ki hoʻo faʻē ko ē. Na ki hoʻo koko, ki hoʻo faʻē. ʻI he ʻaho ko ē. Ko e ʻaho ko ē naʻe ʻikai ko ʻEiki. Tataki ʻe mātuʻa. Fakafetaʻi ko Mele Lahi ʻoku maʻu ki ai e hiva nima Mele Lahi. Mahalo ki he māhina kātoa. Ko ʻeku maʻu ia he lele atu ko Tonga naʻe fai ko e hiva noa ʻi he 19. ʻI he 2019. Ko ia, tā mai pē, tā meʻa, eni, pasi ka ko e hoa ē, mo e kiʻi ʻofefine ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai pe ko fē kiʻi ʻofefine ʻe taha. Ko e, ʻio, ʻa e fakapusi atu. Ka ko e kiʻi tamasiʻi ngāue eni ko e mālō. My working boy is you. Mālō, kuo lava e taʻulunga ʻaʻanau ʻi ʻAositelēlia, te u paasi ange ki he fahu ʻo ʻAineasi ke ne hoko atu e taimi. Mālō. Sai ke tau ʻilo. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau hokohokoʻanga. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau. Fakatapu foki ki he taʻahine ʻo e ʻaho, taʻahine faifekau. Pehē ki he boyfriend, kaimuʻa, no. ʻAi ke muʻomuʻa ke mau puke fai muʻa he ko eni. He ko e fāmili siva taki loa. Sai ʻa Sīsū ia naʻe ʻalu mei ai ʻa e kakai. Ko e kiʻi fāmili ia ko ē, ko e motuʻa ko ē, ʻoku meʻa atu ko ē ʻoku ʻuhinga e kiʻi tangataʻeiki ko ʻAineasi. Ka ko ʻemau faʻētama. Ka loto, ʻikai ke taau pe feʻunga ʻa e meʻa ʻoku maʻu he tuʻunga finemātuʻa. Ka ko e fanga tuofāfine ʻo ʻAineasi, pehē ki hono fanga mokopuna. ʻOku ʻi heni ʻa e finemotuʻa ko Meleʻana. Ko e kau fefine naʻe toko fā. Pea ko honau fanga tuongaʻane naʻe toko tolu. Fakamolemole pē Matakaʻa ko e meʻa sai pē mahino ʻaku. Ko e lahi taha ko e motuʻa ko Teitahala, kuo ne pekia. Pea fika ua ʻAineasi lalahi kuo ne kei maʻu e moʻui, ko e taʻu 96 he taʻu. Pea hoko ki ai e kiʻi motuʻa ko Sēpeli kuo ne siʻi hiki atu. Ko e lahi taha ʻoku ʻi ai e faʻē, e fefine ko eni ʻoku tangutu, Meleʻana Halalilo. Ko ʻene faʻē ko ia ʻoku lahi. Pea fika ua e finemotuʻa ko ʻAsena, ko hono mokopuna. Kuo ʻosi e fānau, ka ko e fanga mokopuna ʻoku ne ʻai teu ke fai ʻa e fakafiefiaʻi ʻa e hoa ʻo ʻemau faʻētama. Pea fika tolu leva ʻa ʻeku faʻē, ko e finemotuʻa ko ʻElena Talanoa. ʻOku ou kei ui ai au. Pea ko e fika fā leva, ko e faʻē ia ʻa e kiʻi finemotuʻa ko Pinki, ko e fai mo ke hanga mai ki heni Lavani, ko e tuofefine siʻisiʻi ia. ʻOku mau kei moʻui e fānau ʻa e fanga tuofāfine ʻe toko tolu, ʻo e fanga mokopuna ʻo e fefine ko e fika tolu, fika ua ʻa ʻAsena, kuo ne mālōlō pea ʻoku ʻikai haʻane fānau, ka ko hono fanga mokopuna. Matanga, ko e tumuʻaki ʻo e fāmili ko eni ʻoku meaʻi pē taʻahine ko Kaloni. Ko e feʻofoʻofani mo e feʻofaʻaki. Kau lave siʻi muʻa ki he ongo mātuʻa ni, Kaloni kae ʻumaʻā ʻAineasi. Naʻa fokoutua pē ʻeku motu. Ko fē ʻa Tonga ʻEiki, siʻi kakau ange hoʻomou taʻahine ʻo mou nofo ʻaki. Ko e kumi ange ki he funga matahiva. Ka ʻoku hangē ko e lau, ko e fielau he naʻa ne fili, he naʻe pule, pea faʻiteliha, he meʻa kotoa pē. Pea ko ia ai kuo haʻu e motuʻa mei tahi ʻo ʻalu ki he hala fuoleva, ʻo ne fakapahea. ʻEneasi, meʻa ni ʻoku tau ui ko e paea poto, pea ʻofa ke mau hoko atu. Ke ʻalu leva ki ha fonua fokoutua. Kelekele ʻa ʻEneasi he fonua koeʻuhi ko e ʻofaʻanga. Fakamālō lahi atu ki he fāmili Kaloni, fāmili ʻo e faʻē. He ʻoatu ʻemau kiʻi faʻē tangata ke hoko ko e tangata ʻo e fonua ʻi he Tonga kātoa. Pea ko e ʻuhinga e fai fatongia, kātaki fakamolemole, heke tā e fasi. Lava hake kiʻi fefine ko eni ke fai e fakafiefia ʻa Kaloni. Hangatonu ki he Kaloni ʻo tūʻulutui, ʻe toʻo e Kaloni, Kaloni, ʻikai ke lava haʻo foʻi huʻakau ʻo tola ē. Ko e meʻa ko ena, pea toki fakalahi atu ange motuʻa e faʻē tangata. Ka ko e tukutuku e fiefia ʻo e ʻaho. Ko Kaloni mo ʻEneasi, naʻa na mali ange pē ki Haʻafeva pea fāʻeleʻi au. ʻA ia ko e taʻu 70 ē ko ē ʻena nofo mali, ko e taʻu 70 ʻe hoko ia ʻi Siulai. He naʻe tuku au ʻi Haʻafeva ʻia naua pusiaki ʻaki e foʻi lesi, hūfanga he fakatapu. Kae ʻave e faʻē mei Haʻafeva he vakalā ki Pangai, hūfanga he fakatapu, ʻo toʻo ai hoku fonua. Fakafetaʻi ko e ʻEiki. ʻA e fuʻu ʻave mei Haʻafeva ki Pangai, ke toʻo siʻoku fonua. Kau moʻui. Hūfanga he fakatapu, ʻe fāngai ʻo e faʻē ʻofa ni. Kaungā ʻEneasi. Ko e puipuituʻa ia ʻo e fai fatongia ʻa e finemātuʻa ni Kaloni, ka ʻoku silisili. Ko e tuʻunga finemātuʻa ʻe fakataha mo ʻemau faʻē, faʻiteliha, te ke pule, he te ke pule, ʻo pule maʻu pē, ko ia ai pē e kiʻi fakahoha. Kae tā e tautau ai, ko e maputu ke tautai, ka ko ai ke tau fiefia, tuʻa ʻofa, mālō. ʻoku ke maau pea tala mai ke tau hokohoko atu. Te tau hoko atu heni ki he talu ʻa Vili Lalahi. kimautolu pē fānau. Sekoni pē taha ʻi tuʻa, ka ke meʻa ki tuʻa, ko hio kala taimi ka tau ō taʻataʻa teuteu ʻi Sāpate. Fakamolemole, ko ʻene ʻikai pē, te u tuʻusi atu ʻo fasi, tapu kita. Fakamālō he tālunga e hoa ʻofaʻanga ʻo Pili, ʻa Niue, mālō ʻaupito. Tau hoko atu eni ki he tālunga ʻa e fāmili. Tā ko e kei hoko atu pē fāmili ʻo Pili, ē. DJ. Ko e pē teuteu hoʻo tālunga, ʻunuʻunu mai mo e telefoni ki he DJ, ē? Kata pē fakamokopuna ke la fakapēpē ai pē nā mesa. Sione 3. Ko e fili ko ē mei Kolovete ki mou ʻalenga. Nau pekia kotoa. Mo Sione Hafoka. ʻI heni mo kitautolu, ʻa Mele Sōmini ko Lātū, ko hono taʻokete lahi taha ia. Ka hoko ai ʻa ʻEpalata, nau kuo pekia ia ʻo tavata ʻi Maʻufanga. Ka hoko ai ʻa Kalonia, ka hoko ai ʻa Heamoni. Ko e toka ia, he faʻitoka ʻo Haʻangolo ʻi Tonga. Ka hoko ai ʻa Losatio, ʻoku meʻa ia mo tautolu. He siʻisiʻi taha e fale. Naʻe mole ʻa ia ʻi Nōvema. Ka ko ia, ʻe Kalonia ai. ʻAho faingataʻa eni kiate kitautolu. Mau ʻiloʻi pē ʻa e mamahi ʻo loto, tatau mo kimautolu, he manatu ki he fanga tehina kuo mole. Ka neongo ia, ʻoku ou kole fakamolemole kiate kimoutolu. ʻOku ʻikai ko e ʻaho eni ia ke fakamamahi, ʻaho eni ia ke tau fakamālō ki he ʻEiki ʻi he moʻui kuo foaki mai ʻa e faʻē fita ko eni. ʻE mole faʻē ʻa Kakala, ne pehē mai kiate au, ʻa Anisia, ko e ʻoku kei moʻui ʻa faʻē. Ka mole faʻē, ka ʻilo leva ʻa e ongo ko ē naʻe ʻi ai. Ko ia, Sālote, ʻAlisi, Fānau, Mele, Anisia, kimoutolu, ʻoku kei moʻui hoʻomou faʻē. Ka ʻamanaki ke hoko e ʻaho Sāpate fai pongipongi, kuo mole maʻu faʻē maʻu ia, ko e ʻo pē sio ki he matalaʻi ʻakau fai. Ko ia, ʻoku fakaʻaongaʻi e ngaahi ʻaho pito ē. Mo sio he fofonga mo faʻē. Tatau, pea Filimo, mo fanga tehina, mo fanga tuofāfine, mo fakaʻaongaʻi e kiʻi taimi toʻe, ke mo ʻofa mo faʻē. ʻE ʻi ai pē ʻaho te mou ongoʻi ai ʻa e Ko ia fāmili, ʻEneasi, ʻoku ou ʻofa lahi ʻaupito atu kiate koe. Fakafetaʻi ʻa e ʻEiki ʻoku foaki mo moʻui lōloa. Ke kei hoko ko e tangata. Ke teke holo e faʻē. Ke ne feʻauhi. Ko ia ai e kāinga. Ko hotau fāmili. Mou fakamolemoleʻi mautolu. Ko e tau ʻolunga he ʻaho ni. Ko e tau ʻolunga he ʻaho ni. Fai ia he mokopuna ʻo Filimone Kolovete. Pea ko ia, ka ʻi he tau ʻolunga meʻa, he tō e Kalonia ko te, Taʻahine, naʻe lahi pē ʻa koe. ʻAmusia au. ʻOku koloa ko ʻilo. Fai pē fatongia, ko e pena ke toe. Fai pē fatongia. ki he fānau ʻa Silia, Lau Lalahi. Hoko ki he fānau ʻa ʻAlisi, ē. Mālō. Maea, ko ʻene ʻosi pē ʻa Aunty ʻAnena ʻAlisi, pea ke hoko mai leva kātaki ē, Maea fakamolemole. Saia, Ulahia, okay, your turn. ʻOsapasi. Tapu atu ki he ʻAmaka ʻi muʻa ke kiʻi kamata e ngaahi pētei. Pea mo e fakameʻatama. Ka tuʻu ke kiʻi fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Ko e kiʻi motuʻa tau fatongia e fāmili. Ko e kiʻi fatongia pē fakahoko atu, fakamolemole ā e fāmili. ʻO fai ʻetau ʻiunioni, ʻo kamata he ʻaho 21, 22 ʻOkatopa. ʻAho 21, ʻaho 22 ʻOkatopa, fai ai e ʻiunioni e fāmili. Ko hono fakaikiiki, toki fakahoko atu ha maau hono fokotuʻutuʻu ʻe Tonga mātuʻa ko eni ʻoku nau fakakaukauʻi ʻetau ʻiunioni. Ko Tonga kei laumālie e kau fineʻeiki, fiemaʻu ke fai ha ʻiunioni ʻa e fāmili, ʻuhinga ʻoku nau kei laumālie. Pea mo e ʻaho 30 mai lani, kole atu ki he Tonga mātuʻa tangata, mou lava ange ki he fale ngāue ʻo Vavina, tau talatalanoa ai, ngaahi fokotuʻutuʻu fekauʻaki pea mo e kaungā ʻiunioni. Meʻa ia ʻoku ou kole fakamolemole atu he feohiʻanga ʻo e ʻaho ni, faʻahi atu ai pē tala fatongia ko eni, ʻe ʻikai ha faingamālie ke fakahoko e fatongia, ka ʻoku ou pehē ke fakahoko atu ai pē he efiafi ni. Ka ko ia pē kiʻi fakahoko fatongia, ʻoku fakahoko atu he efiafi ni, mālō ʻaupito. Taia, pē ke maʻu ho pasi. Kae hoko atu e fanga mokopuna ʻa ʻAlisi Lalahi. ʻAlisi mo e fanga mokopuna ʻi Nuʻusila ni, mālō ʻaupito. ʻAi mai ka kimoutolu. ʻAi kimoutolu. ʻOku fiefia pē ke kau ngāue fakataha mo e kiʻi fanga mokopuna. Neongo pē ʻoku lele ʻa e tata mei he meʻa. Tuku pē fanga mokopuna ke fakafiefia pē ʻa e faʻē ko eni, fakaʻuhinga ʻa e tōʻonga naʻa ne fai kiate kimautolu. Pea pehē ki he kiʻi ongo faʻē ko eni, naʻa pē ki he faʻē ko eni. Heʻene loto lahi pē. Pea loto lelei pē ʻa e faʻē mo e tehina, neongo kuo mole ʻa e tangataʻeiki. Ko eni pē ʻa e kiʻi mokopuna. Ko e fuofua mokopuna ko Sona. Ka mau fakamālō ki he faʻē ko eni ko homau kāinga ko e kiʻi foha ko eni. Thank you, my. Mai kasi, ʻai. Mālō, mālō. Mālō Fehoko. ʻAne, mālō ʻaupito. ʻOkei. Kāinga Pasi. Mālō. Mālō ki he fāmili mokopuna Sione. Mālō, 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 mālō. Pea ta hoko atu. Talia? Okay. Mālō. Fakaʻilonga mai ko hai ʻoku toe, kau paasi leva e maika ke fakaʻosi ʻetau talitali faifekau. Ko e fakamolemole atu ki he fāmili ko ena, naʻe ʻi ai e ngaahi lea naʻe teuteu mai, mahalo ko ʻetau feʻunga ʻo teuteu ʻetau Sāpate Faʻē ki he ʻaho ʻapongipongi. Ko e tui mahalo ko e taumuʻa fakaʻosi pē, ka te paasi leva e maika ki he talitali faifekau ke lotu maʻatautolu he ʻaho ni. ʻOfa, fāmili ʻOfa, mo e kau Mauli. Pea mo Semi Halalima. Pea ko e Mālie, mālie, kau Mauli ia. ʻAi. ʻoku ou nofo MC he ʻaho ni. Ka ʻoku ou fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha fakamātuʻa, ʻoku ou fakamolemole atu. Ka u hoko atu ki he polokalama fakaʻosi eni, ko e polokalama ia ʻa e fānau. Kaloni, ka monū atu hoʻo ʻaho fakalelei. Tau ʻalu pē ki Haʻamo, Haʻamo kahaʻu. ʻOfa lahi atu. ʻOi Talahui ki he taʻahine lahi, ʻa ʻIta lahi. Hike, tā mai ʻa Vasi, mālō. ʻAi. Mālie. Tā mai ki he kolo matata ʻo e helo koleva. Mālie. Fakamolemole, pasipasi mai, kae ʻoatu e faifekau eni ke fai. Mālō. Monūʻia ai ʻa e loto fale. lau hoʻo ʻaʻono hisitōlia. Ko e hā ko e lotu. Pea naʻe hū ʻa ʻEneasi ki he fakatoutai, pea naʻe kole ʻe he kau tangataʻeiki ke haʻu ʻo ʻalu ki Setuata. Talaange ʻe ʻEneasi, ʻoku mamafa ange pē ke foki ki motu ʻo tauhi ʻa e mātuʻa, tauhi e kuonga fānau. Ka ko e faifekau pē ʻa ʻEneasi ʻi he kuonga moʻui, ka ko e koloa ko ia ki Veitongo, tau pē ʻa e ʻolita ko ia ki he kau faifekau mo e lotu. ʻO mau punou atu ʻEneasi. Mālō e lotu. Monūʻia e ʻaho. Ko e lotu lelei, ko e meʻa fakaʻofoʻofa naʻa ke fai. Mau fakamālō ko e lotu ʻi he ʻaho ni. Mālō, mau fakamālō atu Tupou, ko e ʻEneasi. Tau fakaʻamu mo fakamuʻa, ko e lōlahi e maʻu. Ko e ngata e ʻaho ni. Tau molomolo mo e fai e ʻOtua, mo e ngaahi tāpuaki. ʻI he fai te u hā, ʻa e fononga ʻo tau pā. Mau pē ʻo māfana ʻa e sio ki he fakamalapuna. Tau ʻoatu ki fale lelei. ʻEneasi, fakaange pē ha kiʻi taha he fānau. ʻOku ʻilo kia nautolu, ʻi he fuʻu kakai tokolahi ko ē ʻoku nau ō ʻo fakafiefia ʻi he ʻaho Kaloni. Toka ange ha tokotaha. ʻE ne hoko atu ko e ngāue fakafaifekau. ʻI he tali e ui naʻe fai maʻu. ʻE ʻi ai e moʻui mātuʻaki e lotu ka mo tauhi e fatongia, mo tuku maʻu e ʻEiki. Kaloni, happy Mother's Day. ʻOku talamonū tōmuʻa atu e ʻaho pongipongi. Mai e toenga e fānau, Sālote, Toma, ʻAlisi. ʻE ia Folau, mo e toenga e mātuʻa, ʻo talamonū mai ki he ʻaho, ʻo ʻoange ke lakalaka e monū, ke monūʻia e hala fononga ʻo kamata mei he ʻaho pongipongi, ke ʻoange Sāpate Faʻē, tau teu ki ai, pea mo e teu ʻaki ko e taʻu ʻe taha, ke tau fononga ʻi he moʻui, ʻo monūʻia ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou pē ke fakaʻosi e kiʻi lea, ʻe ko e fakamanatu atu pē ki he folofola naʻa tau tokanga ki ai he ʻaho ni. ʻE tolu naʻa fakamamafa, moʻui fuoloa, moʻui haohaoa, pea mo e tuʻumālie. ʻOku ʻi ai e kātoanga he efiafi ni Kaloni, tau tuʻumālie. ʻOku ʻikai ngata he siliva mo e koula ko e faiteuʻaki. ʻI ai e koloa. Koloa ko ia ʻoku ʻikai lava ia ʻe he paʻanga mo e matelie ke fakatakaua. Koloa fakalaumālie. Koloa ʻoku ʻikai hā. Kau kia. Ka ko e koloa ia ʻoku ou tui ʻoku tau fiefia ai ʻi he ʻaho ni. Nofo pē ʻo vakai. Tau fiefia noa pē. ʻIkai ke ʻai ia ke fuomolo ke ʻalu ki heni ʻa Tupou Fā mo Tupou Ono. ʻEiki, ʻoku tau kātoanga fakaloto fā. Tau māfana. Māfana ko ia ko e faʻahinga ivi fakalaumālie. ʻOku ne hanga ʻo taki e kāinga ke tau fiefia. ʻOku ko e fiefia ia ʻo e ʻaho ni. ʻIa tau ke mau fakamālō atu kia kimoua. Mālō ʻaupito e lotu mo e hūfia. Mālō e fua e ngaahi fatongia. Pea mālō e tauhi ʻo e ngaahi fatongia. ʻOku ʻoatu ki he ongo kāinga, ʻoatu kiate kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai, ʻoku ʻi ai e ngaahi faʻē tokolahi heni, ʻoange ke mou maʻu ha Sāpate Faʻē lelei ʻapongipongi, pe hamu, pe masiva, pe fonu teumaʻia. Ka tau koloaʻia he efiafi ni ʻoku ou tui, ko ʻetau Sāpate Faʻē lelei pē ia. Tau tuku mo ia, ʻo hoko atu ʻa ʻetau fai fatongia. Ko ia e lea mo e fakamālō, ko ia. Tau ʻalu mo Sihova ke ne fakamonūʻia e hala fononga. Tau ʻalu mo Sihova ke ne fakatonua ʻetau fononga ʻi he kahaʻu ʻoku tau hanga ki ai. Pehē ʻa e fakamālō. Fai muʻa ʻetau lotu, tau hiva he Punake 606, veesi fakaʻosi. ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa. ʻO fai hoʻo fakahīkihiki ʻi taimi mo ʻitāniti. ʻEiki Tēvita ke ʻOtua, mau fakafetaʻi mo fakamālō atu. Lau e mālō ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻaho ni, ʻe fai maʻu ai pē. Kae tuku ʻemau fakafetaʻi ʻi hono taʻinga e fiefia ʻo leka ʻi homau loto mo homau laumālie. He ko homau koloa ia, mau mamata ki ho fofonga he efiafi ni. Ki he kātoanga kuo mau fai, ʻoku ke hāʻele ʻo hiki hake kimautolu. Pea mau mamata ki hoʻo ʻofa mo hoʻo melino, ʻoku ke fakapulupulu atu ʻemau faʻē ko eni. Pea ka mau ʻe toʻo e ngaahi teunga e kātoanga ia, kae toe pē ʻa e ʻAfiona ʻoku mau kei maʻu kotoa. Ko e kātoanga koloaʻia ia, ko e kātoanga monūʻia ia. Pea ko e ʻaho ni ʻOtua ʻoku mau fakafetaʻi, ʻoku toe pē ha ʻaonga ʻofa ʻoku kei lotolotoi ʻia Kaloni, ʻoku ʻaofia ia ʻi loto motuʻa fakatouʻosi. ʻOku mau hiva ia he pō ni, ʻEiki, hiva pē hoʻo ʻofa. Te mau tauʻolunga pē hoʻo ʻofa. Te mau māfana pē hoʻo ʻofa ʻo luku ai kotoa. ʻE ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Māmanga pē ʻOtua, fanga mokopuna ē kuo nau fakameʻite, ʻa e ongo kāinga, ʻa e fānau kuo nau fakameʻite he ʻao ʻo e ʻOtua pea mo e fuʻu kakai. Fakamālō ki he ʻAfiona, ko e tauhi fungani kuo fai maʻa ʻemau faʻē. Ka ko ʻemau lotu ē, tuku ke māfana pehē ai pē ʻa ʻemau fononga ʻoku fai ki he kahaʻu. Pea tuku ke fetaiaki pehē ai pē ʻa ʻemau feʻofaʻaki. Ke kei ngaohi ʻe he ʻAfiona kimautolu ko e fānau pē taha ʻi he loto fale taha. Pea ke fakatupu kimautolu mei ai, ʻi homau kiʻi tupuʻanga masiva mei Motuna mo Tonga. Pea mau ʻauhē mai ki he fonua ni ʻo ʻinasi hono ngaahi faingamālie. Pea ko e pō ni ʻoku mau sio ki he kuohili, ʻo mau tuʻu he lolotonga ʻo fiefia mo fakafetaʻi. ʻIa foaki atu e ngeia mo e lāngilangi ko ia ʻe fakateunga ʻaki ʻa e ʻAfiona. Te mau fononga ki he kahaʻu ʻe ʻOtua mei he pō ni. Pea ʻe tohi, pea tongi loloto e fiefia e pō ni he puka e manatu. Ke ne fakamelimelie ʻemau fononga. Pea ke ne kei tala hūmaki mai, ko Sihova ē ʻi ho toʻomataʻu, ko Sihova ē ho paletuʻa. Ko ia te ne tuʻu he ʻaho e vaivai, ko ia ai pē te ne lotolotoi he ʻaho e fiefia. Tauange ke pehē ʻetau kau mo koe he fononga te mau fai. Pea toka mai ho hōifua ʻo fai tāpuekina ʻemau fononga, Kaloni, ʻEneasi, ʻa e kiʻi mokopuna ʻo e ʻaho ni, mo kimautolu kotoa pē ʻa e ongo kāinga, ʻEiki. Taki kimautolu ka mau muimui atu. Fai teunga ʻemau moʻui. Pea ke ʻoʻou e lāngilangi ʻo e ʻaho ni, ʻa hono fiefia, ʻa hono koloa, ʻa hono lea, mo hono ngaahi fakameʻite. ʻEiki, ʻoʻou ia ko e lāngilangi hono kotoa. Hōifua ʻe ʻAfiona ha kiʻi meʻa kuo mau fai he ʻaho ni. Tuku ke tafe mai e monū mo e tāpuaki ko ia. Ko e monū ia ʻa ʻemau fononga ki ki he kahaʻu. Tataki kimautolu, pea tuku ke mau muimui atu. ʻO foaki atu e kotoa e efiafi ni maʻa e ʻAfiona. Lotu mo e hū ia ʻoku mau fai ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻia Kaloni mo kimautolu kotoa pē, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni.